le soir de la jeunesse. À mon ami. Ouais, vous avez franchi la jeunesse brûlante. Vous avez passé l'âge où chaque heure est trop lente, où, tout rêvant, on court le front dans l'avenir, et déjà s'ouvre-vous l'âge du souvenir. Oui, l'amour a pour vous mêlé joie et souffrance. Vous l'avez ressenti souvent sans espérance. Vous l'avez quelquefois inspiré sans bonheur. Vos lèvres ont tari le filtre empoisonneur. Oui, bien des fois, les nuits, errant à l'aventure, sur vos grands monts, au sein de la verte nature, suivant, sous les pins noirs, les sentiers obscurcis, au bord croulant d'un roc, vous vous êtes assis, et vous avez tiré des plaintes de votre âme, comme au bord de l'abîme un cerf en pleurs qui brame. Ouais, vous avez souvent revu, depuis ces lieux, les mêmes qu'autrefois, mais non plus à vos yeux, car vous n'étiez plus seul, et la nuit étoilée, et la sèche bruyère encore échevelée, les longs sapins ombreux, les noirs sentiers des bois, tout prenait sous vos pas des couleurs et des voix. Et lorsqu'après avoir marché longtemps ensemble, elle attachée à vous comme la feuille au tremble, vous tombiez sous un arbre, où la lune alentour répandait ses rayons comme des pleurs d'amour, et qu'elle vous parlait de promesses fidèles, et de s'aimer toujours l'un l'autre, alors, près d'elle, sentant sur votre front ses beaux cheveux courir, vous avez clos les yeux et désiré mourir. Ouais, vous avez goûté les délices amers, et quand il a fallu rompre avec ces chimères, votre cœur s'est brisé. Mais vous avez vaincu. La raison vigilante au rêve a survécu. Et maintenant, debout, à votre âme enfin libre, dans la région calme assurant l'équilibre, et sur un axe fixe aux cieux la balançant, vous lui tracez sa marche avec un doigt puissant. Vous lui dites d'aller où vont les nobles astres, en cet océan pur, serein sans désastre, où Kant, Platon, Leibniz, enchaînant leur essor, au pied de l'éternel roule leur sphère d'or. Et vous ne craignez pas que cette femme esclave, ce volcan mal éteint qui couvre sous la lave, ne s'éveille en sursaut, et comme un noir torrent, inonde l'astre entier de son feu dévorant. C'est bien, et je vous crois, mais prenez garde encore. Veillez sur vous, veillez, de la nuit à l'aurore, de l'aurore à la nuit. Mais si parfois, le soir, sous les blancs orangers, vous aimez vous asseoir, oh, ne promenez pas votre âme curieuse, de la blonde aux yeux bleus à la brune rieuse. Mais ne prolongez pas le frivole entretien, quand, près d'un doux visage et votre œil sous le sien, votre haleine mêlée au parfum de sa bouche, votre main effleurant la martre qui vous touche, oubliant loisir le portique et Platon, vous causez d'un bijou, d'un bal ou d'un feston. Mais rarement au soir, quand la tête oppressée, sa fatigue fléchie sous sa haute pensée, bien rarement, ouvrez, pour respirer l'air pur, la persienne qui cache un horizon d'azur. C'est peur qu'une guitare, une molle romance, soupirée au jardin, un doux air qu'on commence et qu'on n'achève pas, quelques fantômes blancs qui se glissent à travers le feuillage tremblant, ne viennent, triomphant d'un cœur qui les délie, toute la nuit troubler votre philosophie. Jamais surtout, perçant votre esprit suspendu sur la fraîche ottomane en désordre étendu, un roman à la main, jamais ne passez l'heure à gémir, à pleurer avec l'amant qui pleure. Car vous en souffrirez, car à certains moments, vous jetterez le livre et dans l'égarement, vous vous consumerez en émotions vaines. De votre front brûlant se gonfleront les veines, de votre cœur brisé les lambeaux frémiront, et pour se réunir encore s'agiteront. Tel le serpent, treuillé sous l'herbe qui le cache, et qu'a tranché soudain un pitre à coups de hache, il se dresse, il se tord en son tronçon cuisant, et rejoint ses anneaux au soleil tout luisant. Veillez sur vous, veillez, la défaite est cruelle. Si vous saviez, hélas, ce qu'en un cœur rebelle enfante de tourments les transports sans espoir,
les rêves sans objet et des regrets au soir. Point d'étude alors qui charme et qui console, arrosant des parfums chaque jour qui s'envole. Point d'avenir alors, ni d'oubli, l'on est seul, seul en son souvenir comme en un froid linceul. L'âme bientôt se fond et déborde et s'écoule, pareil au raisin mûr que le vent d'engeur foule. On s'incline au soleil, on jaunit sous ses feux, et chaque heure en fuyant argente nos cheveux. Et si l'arbre, trop tôt dépouillé par l'automne, on dirait le voir qu'il s'afflige et s'étonne, et qu'à terre abaissant ses rameaux éplorés, il réclame ses fleurs ou ses beaux fruits dorés. Les bras toujours croisés, debout, penchant la tête, convives sans parole, on assiste à la fête. On est comme un pasteur frappé d'enchantement, immobile à jamais près d'un fleuve écumant, qui, jour et nuit, le front incliné sur la rive, tirant un même son de sa flûte plaintive, semble un roseau de pluie au milieu des roseaux, qui passe sa vie à voir passer les eaux.